Chaque année, c'est le même spectacle. Les feuilles changent de couleur, puis elles tombent. Mais pourquoi? Avec la baisse de la lumière et des températures, l'arbre reçoit un signal, l'hiver approche, et il faut se préparer. L'arbre est intelligent. Il arrête d'envoyer de la sève vers ses feuilles, et la chlorophylle disparaît. C'est là que les couleurs de l'automne apparaissent. Une petite cicatrice se forme à la base, et hop, la feuille se détache et tombe. En perdant ses feuilles, l'arbre limite ses pertes d'eau et économise son énergie pour passer l'hiver au chaud. Une vraie stratégie de survie. C'est un cycle naturel et essentiel pour que les arbres puissent refleurir au printemps. Voilà, maintenant tu le sais et tu l'as appris en 1 minute. Like, commente et abonne-toi.